Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sessueng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse pole ku Lisari Duang Channel 65. Mamuare pada engka manekki nalappa barakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manekki sita sessueng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse pole ku Lisari Duang Channel 65. Na de' to allupai untuk sining subscribe ya, subscribe Lisari Duang Channel, mamuarei Lisari Duang Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Na de' to allupai untuk sining subscribe yang pendatang barue, aja to tallupai subscribe, subscribe Lisari Duang Channel, mamuarei Lisari Duang Channel makin jaya ke depannya dan tambah jaya ke depannya. Na de' to allupai untuk sining donatur ya, Prabowo donatur ku Lisari Duang Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng. Nasaba sininna pabbereta sessureng pura mani akkegunangeng, mamuare mabbarakka, namalebbi-lebbi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka manekki sipemeng mabbere ku Lisari Duang Channel 65 peduli. Jadi untuk para donatur ya, elok berdonatur, silakan masukkan di nomor rekening yang kami gunakan atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi pakkoling nomor rekening sessureng di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Untuk sining subscribe ya pura mabbere sessureng, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Namamuare malebbi-lebbi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki mabbere sessureng. Jadi untuk sining subscribe ku engkasi sessurengnge lewala baca-baca passappo watakkale Petta. Untuk sining subscribe le makkegunangngi, lokki ga matinro sessureng atau lokki ga jokka sessureng, jokka-jokka biasa makalalle sessureng, iyana tasappong watakkaleta, nasaba pole kutomi tu teppetta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng, nengka manekki najajingeng. Yasengnge passappo watakkale Petta sessureng, yamanna kegunangeng tomatoa-tomatoa rirolota, nengka manengki makkamase, napammasei, napassalama pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Jadi tata carana sessureng, nakkulle pake sessureng, tabaca Al-Ikhlas atau Qul Huwallahu sessureng, dan ketiga kali. Keduana sessureng, baca Al-Falaq, Qul A'udzu Birabbil Falaq dua kali sessureng, na Qul A'udzu Birabbin Nas satu kali. Pura kuro sessureng tatara nappa settangki pattengnganna ingetta, aja tammettama sessureng, pura tatara ketellu nappa tabaca sessureng, makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Alepu tuo tudang ri tubukku, Muhammad tubunna, Ahmad makkitubu, sappoi langi pitu susungnge, pallai tana pitu lapi'e, teddungngi passappoe pole Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala passappo salipu watakkale na Petta, salipu ilaleng, salipu isaliweng, pole pakkira-kira to masereati, namunape'e, rewe' ko ri mulammu barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro sessureng, passappo watakkale Petta, iya nakkegunangnge to riolota sessureng, iya maneng masahore'e taissengnge makkeda iyatu napake to riolota, nengka maneng najaji sessureng nasalama matti mui lino lettu ahera sessureng. Jadi iyanaro kapang sessureng wedding walakki, namuni cedde sessureng nakko mattukenna mui, aga gunana mega sessureng nakko de' toga gunana, nasaba iyatu baca sessureng iya tommi najaji sessureng nakko massimata jar teppe'ta sessureng lao Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tette'ki najaji sessureng nasaba teppe'ta nengka najajing telle baca-baca sessureng. Jadi iyanaro kapang diwalaki sessureng, dan lebbina kuranna saya minta maaf sebesar-besarnya. Selaku admin saya minta maaf nasaba ku engka ada tappasala, nasaba lila memeng ripake sessureng biasa tappalesse, na ku engka tappalesse sessureng, addampe-dampekki nasaba to biasa memengmi. Saya selaku admin undur diri dan minta maaf sebesar-besarnya. Ucapan terakhir daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.